Siyanamkela Avalanche of Grace, gama lam ndiThenjiwe. Molweni. Sifunda kuMateyu wesine namhlanje, ivesi ye-19 neyama-20. Athi ke kubo, yizani apha nindilandele, ndonenza nibe ngababambisi babantu. Vesi yama-20. Bayishiya kwa oko iminatha, bamlandela ke. Nali ilizwi elize kum nawe namhlanje. Nali ilizwi elifuna silungise iintliziyo zethu, elifuna silungise neengqondo zethu. Uba uYesu uthi yizani nindilandele. Xa sesimzile simlandele ke ngoku, ufuna sibe ngababambisi babantu. Iyahambelana loo nto. Ufuna uYesu ukusisebenzisa ukukhupha abantu ezulwini sibazise kuYesu Kristu. Ufuna uYesu usisebenzisa sijike iimpilo zabantu ngoYesu Kristu. Ufuna sixelele abantu ngaye uYesu Kristu. Ufuna uYesu Kristu to rescue them from the dominion of darkness, baze kuYesu Kristu, baphume ebumnyameni. Ufuna silungise iminatha yethu Yesu Kristu kulo nyaka. Kudala watsho, kodwa ngakumbi kulo nyaka. Mayilunge iminatha yethu, sizoloba abantu, sibakhuphe ebumnyameni, baphume ekungazini. Lack of knowledge is dangerous. Abamazi oyena yena msindisi wabo uba nguYesu Kristu. Bacinga fana zonke ezi zinto abazenzayo zokukhonza abanye oothixo zizabasebenzela, asoze zibasebenzele. Namhlanje masilungiseni iminatha yethu sonke. Uba uyamlandela, uzile xa ebiza, ufuna ube ngumlobi wabantu. Sikhumbule uba noYesu waba obedient, nathi kufuneka sibe obedient. Naye wabizwa, wathunywa, kwathiwa ngubani na ozawusiyela emhlabeni. Wavuma. Yiyo loo nto mna nawe sisamkela uYesu, singabazalwane, born again, born of God, ngoba wavuma. Uba wayengavumanga, ngeba sisesezonweni zethu nanamhlanje. UYesu akafuni kubekho umntu ozawufela ezonweni zakhe. Yiyo loo nto esithi zani kuwo, ndizonenza nibe ngabalobi babantu. Akafuni umntu ozawufela ezonweni zakhe. Lilizwi lenguquko eli. Nam nawe namhlanje masiguquke sibe ngabalobi babantu. Sivume sibe obedient. This ifuna nje obedience yodwa. Sitsho sithi njena, Yesu, makungabikho ngokuthanda kwam. NoYesu watsho, kwakungelulanga. Nakum nawe akuzibalula. Watsho wathi kungabikho ngokuthanda kwam. Watsho kwincwadi kaLuka 22:42. Wathi kungabikho ngokuthanda kwam. Not my will, Lord. Let it be your will. Nathi masilandele uYesu sitsho njalo. Xa esithuma sithi makungabikho ngokuthanda kwethu. Let your will, Lord, be done. Ngoba akuzibalula. Kodwa ngoku kufuneka siyenze intando yezulu. Kwenzeke le nto uYesu ayithandayo, le asixelela yona kwezi ntsuku zokugqibela, iintsuku ezinzima kangaka, abantu besitsha ngenxa yantoni? Yokuba abalandelanga. Asifuni utshela ezonweni zethu. Akafuni naye uYesu uba masitshele ezonweni.